Wali jayp'ukïpanaya, munata jilata kullakanaka, arunt'asiñäni llump'aqa phaxsina, 13 urunakawa saraqt'ayxaraki, wali q'ipt'asita aymara yatiyäwinakampi kutintanisipkaraktana. Ukham sasina jichhakucha yatxatäwinakampi qallantapxañäni, ukhamapï 80000 dólares ukha qullqiru aljasispaxa droga ukpi Policía Nacional pallapallaxa apart'arakïna khaysa Tumbes tuqiwjitana, uñjañäni. Chhuy, kuns parlta, chhuy, kunarak kamachawxi, kunarak kamachawxi. Kawkirus apayapxta, Tumbes, Tumbes ukaru. P'iqinchirinaka thakiyasin, jupax nan juchaskapuniw, ukhampisxa nax Lima ukhampacharak, Tumbes tuqiwjitanakan, ukhanpachaw antidrogas thaqsuw apasirakïn, jall ukan akachach pä masinakapamkun katjayasipxarakïn. Qut'uchat ñanqhanakax Los Rateros del Norte sutiyatapxiw, jupanakas Lima markarux clorhidrato de cocaína uk ni 70 kilonak apañpi munasipkarakïn, encomiendaspas ukham itsa empresat markanakar sarir wusa manqhan. Kunapachatix 300 chachanakax José Manuel Sáenz, Juan Manuel Solórzano, ukhamarus Aníbal Aspiro Bermúdez, jupanakax jan chiqapat droga katuqapxasapan, ukan policía pallapallat jark'antatapxarakïn. Tumbes a Lima ukanwa akiri intervención lurasiraki, jisk'a carpanakana, ukanwa katjapta droga paquetenaka, ukanakax José Manuel Sáenz Benítez uka sutininawa, kunatix uka jaqiwa apayana, ukat juparakiwa Lima markan katuqarakiñapana. Droga Ecuador suyut apanipxasapan, ukax 2000 dólares ukha qullqitaspaw, mä astuqit anqax markanakan sinpachaw aljasirakis. Kunayman chaninispawa, 50000 dólares jukha qullqirakispawa, ukhamarus purkatarakispawa 80000 dolaranakaru, uksa Asia, África, anqaxa markanakana. Tumbes tuqin policía antidrogas utanx ukankaskarakiw drogax, ukchañkamax katuratanakax La Victoria policía utankasipkarak. Sarantasipkakiñäni, ukhamapilla 10 phaxsinakawa Mutuñ utaru jaquntaspana sasina amtupxarakïna Iván Kuzmin, jupaxa Ucrania suyuta markachiri, chiqpachasa jupasti yatxatatäkaraki Ludmila Lazarenko Rusia tuqita warmiru jiwayäwita. Amtupxañasawa Iván Kuzmin, jupasti policiata katjayasirakïna mä centro de sanación ukawjitana khaysa Loreto sullka suyuwjitana, jupasti mä cuchilluw amparapankaskarakïna, ukatsti Ludmila Lazarenko juparusa ukawjitana jak'ankaskana, jupaxa jiwatarakïna. Laxwita yaqhapa janchinakapapï jan walt'atäkarakïnati. Ucrania suyuta jaqixa yurimawas Mutuñ utakamaw apatarakïna. Jall ukansti 90 phaxsinakawa Mutuñ utankarakïni. Sarantasipkakiñäni, Sauce uka qutañata jak'a tuqiwjitanakansti wali suma munkaña tuqiwjitarakiwa khaysa San Martín sullka suyuwjitana. Ukanpï q'añu umaw utji sasina yatiyanipxarakïna, ukatsti qurpasiñ utanakata, empresa qhamañ utanakata akaxa jutaspawa sasinpï Asociación de Ecologistas Eco Guerreros Tarapoto tuqita jupanakaw ch'atantapxarakïna. Kikiparakiw yatiyanipxarakïna akhama ina q'añutapata uksa tuqiwjitana, Faja Marginal sata qutañata jak'awjitanxa quqa quqanakaw ina aynacht'atäkaraki, ukansti quqanakaxa wali yäqañata quqanakawa khuchutaraki kamisasa kawpjama sasina. Ukatpï jan chiqapata k'ullu k'utirinakapï aka taypinkapxarakispa, jall ukatpï activistas chuymacht'asirinakaxa sapxarakïna p'iqinchirinakaru akham uñakipapxma sasina mayt'asipxarakïna. Trujillo tuqiwjitana 21 economía sata ukanakata irnaqirinakaxa APEC tuqita kawkhimasa manq'añanakaxa utjañapa uka tuqinakata amtatanaka wakt'ayapxarakitayna, uñjañäni. Trujillo markawjitan Cooperación Económica Asia Pacífico, APEC uka tuqit, foros, sullka suyunakan apasiw, semanaw qallantxix, Mathapïwinakan manq'as utjaskakiñapatak, kunanakas lurapxan, ukanakaw amtupxarakïn. Chiqpachas, jichha tukuy semanax, 21 economianakat, agriculturat, ministronakaw tantacht'asipxarakïn, jall ukatpï, nayrkipas, maymay wakichäwinakaw lurt'asxarak. Ministro p'iqt'irinakax sawaru, ukhamarak domingo, uka urunakaw siman tukusin mathapisipxani. Ukan purapat uñjapxani agricultura yapunuk tuqita, seguridad alimentaria para el desarrollo y el intercambio manq'a utjaskañapataki, ukhamarak alakipañataki, asistencia técnica uka mayakïniti, yaqha anqaxa markanakampi alakipaña tuqinakata aruskipt'asirakini. Waljanakat arusnuqt'apxarakïn, ukat manq'añanakas utjaskakiñapatak, uka tuqits arsupxarakïni. Kunawsanakat yapunakan achuqayapxi, ukat uka manq'ax uta chiqanakar purxi, khitinakatix wila masinakapampi phayt'asxapxi, ukat 130 jukhaw manq'ax inaki wartxapxi, nanakax uk uñjas thaqaptwa innovar mayjt'ayaña, suyuspachana, taqi uka manq'anaka kawki yapunakan yapuchaski ukanakana. Uka manq'anakax sumakiw uta chiqanakarus purispa, janikiw ukham wartjasitas uñjaskaspati. Ukhamarus, yapunakan achuqt'ayaskakiñatak, kikiparak, sistemas alimentariosat, ukanakan yanapt'añatakix, inaxay amtatanakan mä jiruntawis utjaspa, sasaw lup'isipkarak. Sarantasipkakiñäni Loreto Sullka suyujitana, ministro del Interior jupasti Santa Rosa islakamawa purintarakitayna, jall ukanxa seguridad ciudadana ukhampacharaki wallpacha qurpnama mantantapxañapatakixa uñakipataskaniw sarakïna. Ukchañkamaxa Puno tuqiwjitana Juan Carlos Castro ministroxa Titiqaqa mama qutkamawa purintarakitayna, qutax q'añuchatäpachati janicha uka uñakipt'añatakiw purintawarakitayna, uñjañäni. Tata ministro del Interior, Juan José Santiváñez, purintataynawa Isla Santa Rosa uksaru, luräwinak uñjañataki, obras de modernización del puesto de control fronterizo ukanaka, khaysa Perú, Colombia, Brasil, kawkintixa kimsa qurpa jaktapti. Akiri proyectotakixa irtasiniwa 600.000 soles qullqinaka, ukampiw thaqhasixa khust'ayaña, infraestructura, ukhamarak equipamiento ukanaka, taqi ukanakax irnaqirinakarusa khust'ayaniwa irnaqäwipana, ukhamat inspector ukanakasa sum katuqapxani markachirinakaru ukhamaraki anqaxa markat jutirinakaru. Aksanakan jaqinakax walpun jilxatxi, ukatwa akiri puesto policial akxarunakat comisaría ukaruw uñtxani, gobierno central jupas iyawsaraki. MAC ukwa aks tuqin utt'ayapxani, ukhamat marka markachirinakax k'atakiwa kuna trámite documentario ukanaksa apsupxarakini. Tata ministro Santiváñez jupax mayampsa qhanañchaniwa, kunatix ch'amanchaskaniwa suyuspachana qurpanakap walinkañataki, ukhamarus control migratorio, kunjams jaqinakax mantanisipki, mistusipki, taqi ukanaka. Ministro del Ambiente, Juan Carlos Castro, jupax Puno sullka suyuruwa purjatayna, uka Titiqaqa quta qawayana, umanakapa, uywanakapa uñjañawa sasina yatiyasini. Nayraqat wakisiwa katjaña kunas q'añuchaski, ukat ukarjam wakisiñampi askichxaña, ukhamarus wakisiw uñtaña kawkhimats quta q'umachsna ukanaka. Jutiri urunakanxa, ministro del Ambiente p'iqt'irix mathapisiniwa, ministro de Vivienda jupampi, ukan amtapxani qhawqha qullqsa irtasini planta de tratamiento de aguas residuales Puno ukhamaraki Juliaca uks tuqin lurañataki. Sullka suyujitanakaru purintasipkakiñäni. Trujillo tuqiwjitana wali suma munkaña tuqiwjitanakasa utjiwa. La Libertad sullka suyuwjitana ukhamapi taqpachanita walpuni uñtatakaraki. Foro APEC sata sullka suyuwjitata semanaw qallantatakaraki. Uñjañäni. Ukanwa jupax utt'ayatayna, ukat jupax Chanchan mallkuna, uka markapax wali wakisir markänawa, Chimú pachpachana. Tata Takaynamo, nayra pachanakan p'iqt'ir Chimú marka apnaqiri, jupaw uñasini q'alpach arkirinakapampi, ukat uruyañax qallti, kunatix nayra tunu achachilanakaru amtkasina. Akiri uñacht'ayawisti apasirakitaynawa, Agenda APEC Ciudadano ukankasina, Museo de Sitio de Chan Chan uks tuqina Trujillo markana. Patakat pataka irnaqirinakawa uksa 21 Economías Asia Pacífico, ukhamarak marka markachirinakawa ukanakan uñtasna k'uchist'asipxatayna, ukankarakinawa mama ministra de Cultura, Leslie Urteaga, jupaw qhanañcharakina kunanaks lurasini siman pachana. Chan Chan aka tuqiwjitan sumay katuqt'ap, nanakaruy sapxitux. Ruraqmaki akanki, Casa de Identidad Regional utas, ukhamarus Museo de Sitio ukawjitan, yaqhap wakichäwinakas utjarakini, 17 urux, Plaza de Armas ukawjitan, Orquesta Sinfónica Nacional, jupanakay jayllintapxanix, ukat Trujillo tuqit orquestas jayllintarakini. Ukhamanak wakichaskipana, qhanstayarakiwa kunanakas utji La Libertad sullka suyunxa, ukat turistanakas purt'asinxa alt'asiwapxaspa, muytawapxaspa, kunatix Semana Descentralizada del Foro APEC ukarakiw apasiski. Chiqpachas patrimoniosay, Plaza de Armas uka tuqitpachax, nayra pacha chiqawjit ukat, wali yäqan chiqawjitay, sector cultural ukanx, nanakan manq'anakasax utjarakini, nax sirikt, maymay wakichäwinakan sumay qamart'apxañasast. Jichha vierneskamawa, Museo de Sitio de Chan Chan ukan utjaniwa kunayman wakichäwinaka saräwinakat yatxatañataki, ukar mantañatakixa inakirakiwa. Jichhasti Puno sullka suyujitaru purt'añäni, Chucuito Juli provinciawjitana wali sumpuniwa uruqt'asirakitayna Universidad Nacional del Altiplano jach'a yatiqañ utata machaqa uta inuqt'asiñapatak akir provinciawjitax chiqansa 405 hectáreanakasa jilarakiwa, ukatsti carreras profesionales nayraqatanxa utjarakini, arquitectura y urbanismo, ingeniería agroindustrial, ukhamarusa ciencias contables. Sapa maynitakixa 30 vacantenakaw utjarakini, ukhamarusa nayrïr jawillt'äwitakixa examen de admisión sapxañäni aka chiqawjitansti llump'aqapasina sábado 17 uru apasirakini, ukhamapi akniri provinciata marka markachirinakaxa, wayn tawaqunakaxa jach'a yatiqañ utana yatiqapxarakini. Ukhamapi masuruwa aka khusa yatiyäwi uñt'ayasirakina inuqt'asiwipata. Ukhampacharakiwa ukham uruqt'ayäwita jupanakasti wali suma maymaya wakichäwinakasa lurt'apxarakina, pachamasaru luqtapxana, ukhamarusa jiwasan thuqhüwinakasa thuqt'apxarakitayna. Jichhasti Tacna sullka suyujitaru purt'añäni, 97 maranaka phuqhantkipana, Perú suyu sankatata Tacna markawjitaxa maymaya wakichäwinakasa apt'asiskarakina, jichhüruwa Martín Rincón yatirma sisaw k'atampisa yatiyanini, kamisaraki Martín, arunt'asiñäni. Kamisaraki Brisaida, buenas tardes a todos los televidentes de TV Perú. En este momento nos encontramos en la Benemérita Sociedad de Auxilios Mutuos de Señoras de Tacna, que está presentando una exposición fotográfica evocando a Tacna en el marco de los 95 años de la reincorporación de la ciudad a la heredad nacional. Para tener más información sobre esta muestra, vamos a conversar con la presidenta de la institución, Mónica Torres. ¿Cómo está? ¿Qué tal, Martín? ¿Cómo estás? Acá recibiéndote en la Casa de la Mujer Tacneña. Para que nos comentes un poco sobre esta muestra y qué es lo que presenta. Mire, esta muestra está dividida en dos partes. La primera parte es la creación, cómo se construyó, se paró la construcción y luego continuó hasta cuando fue inaugurada por el presidente Manuel Aóz Dría. Y también el tema de la procesión de la bandera. Exactamente, es la segunda parte de la procesión de la bandera. Como bien nosotros manifestamos, esa procesión que alberga todo el amor del pueblo tacneño que quería regresar a su patria. Para que nos haga también una invitación a todos los tacneños, a los peruanos, a los turistas que estén en Tacna, para que puedan venir aquí a ver, a disfrutar de esta muestra que cuenta tanto la historia de la ciudad, de la región sur del Perú. Así es, un pueblo sin historia no tiene que contar. Así que miren, vengan, los invito acá a nuestro local institucional, Bolívar 629. Estaremos martes, y miércoles de 9:30 de la mañana a 6:30 de la tarde. No se cierra el local para poder atender a todas las personas que se acomoden al horario que tenemos la exposición. Listo, muchas gracias. También nos encontramos con el artista Roberto Godínez, quien ha traído a esta muestra su trabajo, unas excelentes maquetas que ha traído aquí para poder complementar esta muestra fotográfica. ¿Cómo está, Roberto? Bien, contento de presentar mis obras acá en homenaje a Tacna, presentando acá en el local de la Sociedad de Señoras. Está presentando mis obras, la catedral y las casas representativas de Tacna, casas típicas, ¿no? Que con cariño las he cedido para esta exposición, ¿no? Listo, muchas gracias, Roberto. Entonces, con estas imágenes del trabajo de Roberto Godínez, que muestra la arquitectura de la ciudad heroica, regresamos contigo en Lima. Chiqas askinaki, Martín, ukhamaw ist'awapxaraktana kawkhimatix Tacna markawjitaxa qhanstawayi, ukhamapiw uñjt'ayasipkaraki maymaya jamuqanaka, khusapuniwa ukch'arusa purt'apxaraktana, jichhakucha samart'añäni, niyawa nuqachu wakichäwimpisa kutt'anipxañäni.